Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 ingin membuat vlog tentang observasi hujan. Perkenalkan, saya Ashabina Nisa Aksaril. Saya Priska Karolina. Dan saya Syah Rasulullah. Dan saya Sri Mulyani Semoga. Saya Muhammad Bilal Semoga. Saya Rina Ramadhani. Dan yang terakhir untuk mewakili teman saya, Kandias yang sedang berhalangan. Jangan lupa like, share, and subscribe video kami untuk bahan pembelajaran. Stay tuned guys. Dadah. Hujan adalah peristiwa turunnya butir-butir air dari langit ke permukaan bumi. Akibat terjadinya kondensasi, hujan diukur sebagai tinggi air dan jatuh di permukaan bumi yang datar dalam periode waktu tertentu. Hujan memerlukan beberapa lapisan atmosfer tebal agar dapat menemui suhu di atas titik leleh es di dekat dan di atas permukaan bumi. Di bumi, hujan adalah proses kondensasi uap air di atmosfer yang menjadi butir air yang sangat cukup berat untuk jatuh dan biasanya tiba di daratan. Dua proses yang mungkin terjadi bersama dapat mendorong udara semakin jenuh menjelang hujan, yaitu pendinginan udara atau penambahan uap air ke udara. Virga adalah presipitasi yang jauh ke bumi namun menguap sebelum mencapai daratan. Inilah satu cara penjenuhan udara. Presipitasi terbentuk melalui tabrakan antara butir air atau kristal es dengan awan. Butir hujan memiliki ukuran yang beragam, mulai dari pepat mirip penekluk atau butir besar hingga bola kecil atau butir kecil. Alam 2011 menyatakan bahwa proses terjadinya hujan adalah mula-mula sinar matahari menyinari bumi. Energi sinar matahari ini mengakibatkan terjadinya evaporasi atau penguapan di lautan, samudra, sungai, danau, dan sumber-sumber air lainnya. Uap-uap air yang naik ini pada ketinggian tertentu akan mengalami kondensasi. Ini diakibatkan oleh suhu sekitar uap air lebih rendah daripada titik embun uap air. Uap air ini kemudian akan membentuk awan. Kemudian angin yang terjadi karena perbedaan tekanan udara akan membawa butir-butir air. Butir-butir air ini mengandung diri. Proses ini dinamakan koalensi dan semakin membesar akibat turbulensi udara. Ini akan tertarik oleh gaya gravitasi bumi sehingga akan jatuh ke permukaan bumi. Saat jatuh ke permukaan bumi, butir-butir air akan melewati lapisan yang lebih hangat di bawahnya sehingga butir-butir air sebagian kecil menguap lagi ke atas dan sebagian lain jatuh permukaan bumi sebagai hujan. Inilah yang dinamakan hujan. Macam-macam hujan di Indonesia, yaitu antara lain 1. Hujan frontal. Hujan frontal adalah hujan yang disebabkan oleh bertemunya angin musim panas yang membawa uap air yang lembab dengan udara dingin bersuhu rendah sehingga menyebabkan pengembunan di udara yang pada akhirnya menurunkan hujan. 2. Hujan orografis. Hujan orografis adalah hujan yang diakibatkan oleh adanya uap air yang terbawa atau tertiup angin hingga naik ke atas pegunungan dan membentuk awan. Ketika awan telah mencapai titik jenuh, maka akan turun hujan. 3. Hujan zenit. Hujan zenit adalah hujan yang menyebabkan adalah suhu yang panas pada garis khatulistiwa sehingga memicu penguapan air ke atas langit bertemu dengan udara yang dingin menjadi hujan. Hujan zenit terjadi di sekitar daerah garis khatulistiwa saja. Alat pengukur curah hujan. Secara umum, alat pengukur curah hujan dinamakan penakar hujan. Penakar curah hujan dibagi menjadi dua,
Golongan besar yaitu tipe manual dan tipe otomatis. Contoh alat pengukur curah hujan. Tipe manual antara lain adalah tipe observatorium, barometer. Sedangkan alat ukur tipe otomatis seperti Tim Hellman, tipe tilting phone, dan tipe Bendix. Alat pencatat curah hujan dapat memberikan informasi selain jumlah juga lama dan intensitas hujan. Sebagian besar alat pencatat curah hujan ini mempunyai tipe atau prinsip yaitu 1. Pelampung atau sifon, contohnya pada penakar hujan tipe Hellman. 2. Bejana berjungkat atau tipe tipping bucket. 3. Timbangan, contohnya pada penakar hujan tipe Bendix. Manfaat air hujan bagi manusia adalah menghilangkan bau amis. Kalau kita habis makan ikan atau daging, seringkali tangan kita masih bau, walaupun sudah dicuci dengan sabun. Cobalah cuci tangan yang bau ikan dengan air hujan. Manfaat air hujan bagi tubuh adalah air hujan mampu menghilangkan toksin atau racun pada tubuh. Caranya dengan melarutkan garam dengan air hujan segar. Kemudian rendam telapak kaki kita selama kurang lebih 15 menit. Lakukan secara rutin. Air hujan harus langsung ditampung tanpa melewati genteng ataupun talang. Kemudian selain bermanfaat bagi manusia, air hujan juga bermanfaat bagi tumbuhan. Manfaat air hujan bagi tanaman lebih baik daripada kita menyiram dengan air biasa. Dengan adanya hujan, kebutuhan air pada tanaman akan terpenuhi.